Бывает, да, дарю. И с поводом, и без повода. И цветочки дарю, и подарки дарю разные. Ну, цветы. Ну, по технологиям все, ну, иногда так спрашиваем, да, что ей нравится. А как же? Nasıl bahşışlar bağışlaysıñız? Смотря как. Men bir şey istesem, уже aqılına qoya. Öyle. Да, часто стараюсь радовать их, как по возможности. Постоянно, конечно, делать надо. Женщинам всегда надо делать подарки. Bahşışlarnı biz evelden bilemiz ve soñra çare olğanda yapamız olarğa. Er bir şey ola bilir. Bazı vaqıt, meselâ, kiyimler, bazı vaqıt evge bir şeyler isteyler, bazı vaqıt isteyler yañı tehnika alma, er bir şey. Но очень редко, стараешься, конечно, почаще дарить. Но в основном это на 8 марта происходит, потому что Международный женский день, нужно порадовать женщин. Ну как, цветы обычно, да? Ну там, смотря по возрасту, да? Так. Eñ balaban bahşış özümniñ apayıma men. Menden yahşı bahşıştan olurım.